dab neeg na, zaj qeej ntxawm mob txias, sawv daws kuj yeej tshuab tshuab thiab, tab sis nyias tshuab mus nyias zaj, nyias tshuab mus nyias xeeb ceem na. Kuv yuav piav tas zaj qeej mas qeej dab neeg yuav tshuab ntev tsis tsawg. Kuv piav tag kuv mam li tshuab na. Thaum ub ces Nuj Tsis Toog, niam thiab txiv yug tau Nuj Tsis Toog tib leeg tib tug tub twm zeej xwb na. Ces nws niaj hnub pom zov nyuj ces mus zov tshuab qeej tom tshav nyuj. Ces ntxawm mob txias yuav qaum ntuj nyiam nyiam ces ntxawm mob txias cia li ua ib tug kab npauj ya tuaj mus dai rau ntawm Nuj Tsis Toog. Lub ntsis qeej ces tuag, ces Nuj Tsis Toog ces muab coj pam tom tshav nyuj, khawb kab ziam ua npua tua rau, khawb kab nyuj los ua nyuj ntaus rau. Nuj Tsis Toog muab pam tag muab faus tag tom tshav nyuj ces Nuj Tsis Toog los txog tsev ces Nuj Tsis Toog txawm hais qhia Nuj Tsis Toog tus poj niam mas hu ua Nuj Sob Noog Xi no. Txawm los hais tias, Nuj Sob Noog Xi, kuv niaj hnub mus zov nyuj, hnub no muaj ib tug kab npauj ya tuaj mus dai kuv lub ntsis qeej tuag. Ces kuv muab pam rau tom tshav nyuj, kuv khawb kab ziam ua nyuj ua npua tua ho khawb kab nyuj ua nyuj ntaus rau kuv muab pam tag, kuv muab faus tom tshav nyuj tiag no. Ces Nuj Sob Noog Xi uas Nuj Tsis Toog tus poj niam hais tias, Ub, Nuj Tsis Toog, txhob hais, tsam qeej hnov qeej nrov nraum hnov nraum tau qhov na. No ces ua cas ib pliag xwb ces ua cas cov niag paj taws no nws tsis zoo kiag, nws mus qhia kiag rau uas ntxawm mob txias qaum ntuj ob tug nus ces yav ntshe tuaj txog ntua ces tuaj hais tias, Nuj Tsis Toog, hnov hais tias koj pom peb mus ntawm no koj pom tsis pom? No ces Nuj Tsis Toog tias, Kuv tsis pom na, kuv tsis pom, tab sis mas kuv tsuas pom ib tug kab npauj tuaj dai tuag rau ntawm kuv lub ntsis qeej ces kuv muab pam, kuv khawb kab ziam coj los ua npua tua ho khawb kab nyuj los ua nyuj ntaus rau kuv muab pam faus tod xwb, kuv tsis pom nej tus muam ntxawm. Ub, yog tus no ntag, koj coj wb mus xyuas. Ces Nuj Tsis Toog thiaj coj pais xyuas. Pais txog ces ob tug nus uas ntxawm mob txias ob tug nus cia li sawv tsees pem rooj ntxa peb npuaj teg peb ntaug taw, txav zog nram qab ntxa peb npuaj teg peb ntaug taw, rooj ntxa qheb plho. Ces ub, ntxawm mob txias sawv tsees los mus ces zuag zog Nuj Tsis Toog nqa rau saum qaum ntuj lauj. Ces ub, Nuj Tsis Toog cia li qw hais tias, Ntxawm, Nuj Sob Noog Xi, ntxawm mob txias nqa kuv los mus lawm lauj. No ces Nuj Sob Noog Xi uas Nuj Tsis Toog tus poj niam cia li tig loo ntsia ces nqa tij li los mus ces ub, muab tsis tau ces Nuj Tsis Toog siab mus nyob saum qaum ntuj. Ces pais nyob ces ub, ntxawm mob txias zov zos Nuj Tsis Toog xwb lauj. Tsis pub mus qhov twg ces Nuj Tsis Toog nqhis dej, Nuj Tsis Toog hais tias, Ntxawm, koj tsis mus nqa dej kuv haus ces kuv nrog koj nyob tsis tau, koj mus nqa dej kuv haus. Ntxawm mob txias tias, Yog li ces nqa los nqa tab sis mas koj tsis txhob qheb daim txiag zeb ntawd na. Ua li ntawd no ces Nuj Tsis Toog txawm muab lub raj tho qab rag, ntxawm mus ces ntxawm tias, Koj cia kom puv, koj cia kom puv thiab txaus kuv haus na, koj muab kuv yoo dej tau ob peb hnub no lawm os. No ces ntxawm tias, Ua li os. No ces ntxawm mus ces tsis txawj puv ces Nuj Tsis Toog mam hais tias, Yog ntxawm mob txias kom kuv txhob qheb los kuv tsis qheb xyuas yog dab tsi no ces Nuj Tsis Toog thiaj li qheb daim txiag zeb nrug saib no, pom hauv ntiaj teb no tab tom muab Nuj Tsis Toog yav cev laus hauv ntiaj teb no coj los pam tshwm tshav. Ces Nuj Saub Nuj Xi uas Nuj Tsis Toog tus poj niam quaj quaj ces muab me nyuj me twm tua pawg lug ces mus quaj plhws nyuj kub dhau nyuj taw ib qho rau ib qho ces Nuj Tsis Toog thiaj muab zaj qeej los tshuab. Ces tsam no kuv piav no tag ces kuv tshuab zaj qeej na, tshuab zaj qeej ntxawm mob txias no. Sawv daws tuaj no nrwg yog kaj ntug txog ntawm tes xav ib ntuj, txog ntawm ib peb yuav tshoj peb yuav hais ib li cas ib noog liam, yog mus txeeb noog lub zes ntxawm mob txias siab tsis zoo, ntxawm mob txias Yog mus txeeb nus tsis toog ntawd nus saub noog pem xib teg ib noog liam. Yog mus txeeb noog lub chaw Ntxawm Hawj Pog siab tsis zoo mas Ntxawm Hawj Pog. Yog mus txeeb nus tsis toog ntawd nus saub noog pem xib tawg nus tsis toog tsis tau tuag. Nus tsis toog yuav los hais Ntxawm Mos Txias, nus tsis toog tsis xav ntsia Ntxawm Hawj Pog, nus tsis toog tsis xav nyob, nus tsis toog tsis tau tuag, nus saub noog pem xib os. Yog los hais ib xyoo no nus tsis toog cev nram xib quas ntsug los tuag tag, nus saub noog pem xib os. Tej pem laus qheb phav pum, laus pem nag qheb phav npuag, yuav mus yuav heev nyuj dua, khi sim nkaus tuas nram u, yuav mus yuav heev nyuj txog khi sim nkaus tuas nram tiam. Yuav mus muaj heev nyuj dub tuaj ntiag hnub, yuav mus tav nus tsis toog txoj kev khwv os. Yuav mus muaj heev nyuj txog tuaj ntiag hmo, yuav mus tav nus tsis toog txoj kev iab. Nus tsis toog tsis tau tuag, nus saub noog pem xib, yuav mus quas phwj nyuj kub dhau nyuj tawm, yuav mus ncig nyuj ib txog yawg, nus saub noog pem xib, yuav mus quas phwj nyuj kub dhau nyuj txias, yuav mus ncig nyuj ib txog siab, nus tsis toog tsis tau tuag, nus tsis toog yuav los hais Ntxawm Mos Txias, nus tsis toog tsis xav ntsia Ntxawm Hawj Pog, nus tsis toog tsis xav nyob, nus tsis toog yuav mus ntxias Ntxawm Mos Txias txog tom tas, yuav mus ntxias Ntxawm Mos Txias daim qhov vam. Nus tsis toog yuav mus ntxias Ntxawm Hawj Pog txog yav kev, yuav mus ntxias Ntxawm Hawj Pog daim qhov tsev, nus tsis toog yuav mus ntxias nus saub noog pem xib, caij qab nroog caij sawv kav, nus tsis toog tso cev ntag, nus tsis toog yuav mus tos nus saub noog pem xib, caij qab nroog caij sawv kev, nus tsis toog tso cev xauj poob sim nthab sim nthab tuaj nram tiam, tub pem yeej tuaj nram tuag, nus saub noog pem xib seeb pem yeej yuav mus tuaj, nus tsis toog teg sib qawm quaj sib qawm nyiav los ntawd ib, nus tsis toog rov quav nris los mus rau ntiaj teb ces Ntxawm Mos Txias teg khawm nkaus no has Ntxawm Mos Txias ub txias loj ces daig nkaus nram rooj ntug, ces nus tsis toog rov qab los hauv ntiaj teb no lawm na. Ces kuv ua tshuab zaj qeej no na, sawv daws ho mloog.